marimu waga tago holaqe tanay kitab yin qaran wunde ga ga ni laslu nun chikiya ke kunu ani masalan kusiki ani de hundi ni wala ke be ku khadanga ni kani aga ni tawhidi holaqo khuru ku ati uh, masala hananga ni nga ni tawhidi nga takani nga alu allah to gunna ma gutunga alu umbatiyen nga alu nambari baka ilankapanu nga ado ilankapanu ati ke masala kundo a yagani masala hana ke kundu wala fin da langa da sabatin da kita da ke nukwande a yagani masala dubin gajon ya ta oyi ke hula ko ati allah azza wa a ado taga wanan dankana nan da hanyar tagandana ni aluwar jaka wanan amo to kono nga kunung kunung nga no to riti dona kena kono hani ko ni kunung to do yani kama kaba ni nga kama ha ada ki hari na ki ka to yi kuro be ki hari na mari a ti nambari baka ilang ka pe nga ri pa ilang ka pa no nga a ti ta kandala ala ya balya, no menga. ma ga ana bariya ta an nene nga ma ga bariya ta an sununa a la banganisɛ langa aci na mbara ilan ka panna nga ilan ka pe nga an tsinomin a ko ne alo ka gahirinu ko fetinu ko i nagale kotannu ko ga ana ko ne sakatika kali kotannu ko ka na ilan ka pe nga a na nogo ne a don ka bida ni ne a na konde aci ilan nga ta a ibrahim agal ko isa na Allah ka lakukan kuwa no nukon di nanti Nge barin tinggi na bakka honga kibe kaga bata Ado Allah farin kati Allah ka lakukan kuwa nukon nukon no dia kati ga eh, ni nangani Muhammad Nanti kakun kahir no Nge nta hon bata kibe kaga bata ka ganta ho bata kibe ka bata Kendi nge Muhammad Nga nta ho ho bata Nang kahirai Kau nga nta kahipin kaya Oga Oga Allah bata Kendi